Ini oje Tulashikok hati wonorok oje lockdown coronavirus ni jorabo phalmung rok bo hai phaliman eko mate dong to borok bikia eko borok phaima kom besakeni titimute sodia angkai tini te baisa edisi area bon dokumani bisintei tini dugan hati rok kholokjak tam Maniliya aboi joto no kholok lai kachung ma kholok lai angkai tabung norok o lockdown ni jorabo tabung je phalmung rok ba eba o परिस्थिति रok बाबा हेरong matong परिस्थिति te ko mute nata te agine tabung ni phalmung rok bawa hai phaliman phalmaya ai ko ante jam ngan rok tabung sarkano len rok tam samo sonje lockdown tomone tam ne bagi ama ke tonika lokorok no jenggal kelai di boy lockdown tam ne bagi bai khayo ko hlei ko khai ka kachung ma bana mani ma to hatai ka ante ja te do sagar tini o jenor lockdown tomon jorabo phalmung rok bawa ke phaliman mane bor rok khaya mane bor kom jak tabu khai jorabo kai emne mani rok solia angkai tini je o edisi area no tini je bonda komone IPFT party rok abono tui tini edisi area bondo tongmani tini onek jaga ke dugan kholok jago awtamon bagi mani ang kholok jak mani klai joto borno kholok jak hisung ba tini kholok ga phalmung rok la agini bai tabon bawa heru phalmung phaliman tini ge bodo khnai baksa ba phayo abo dong ka khamba tini je o covid pandemic hini je phaimani lockdown bo ungu tongo tai coronavirus ungu tongo o jorabo tini je Tulashikok hatiwo je phalmung rok nong je oro je phal ti tongmani phalmung rok bawa heru phaliman tong sagari kaga kisa agirong sukot ungliya am kholoi kok seman halmamang ke komong hangata agi suk borong sini ba borok ko pelia tolo sorong yang pelema yang ba haing hangata angka nong ni je oro phal tongna je norok ni je dukandar rok norok le tabuk je o coronavirus in phaimani no je lockdown nungi tongmani phalima yang kumai yang tomoni dei nei norok tabuk sarkar ni thani tamo koimung Yaphar koimung masing yo tam no sana sanga bali nane lockdown khaimani teita sana kono sung borok mali ada nugi ada sana angkai phalmung rok to agini bai tabung ekdom phalime ya na palmaya angkai je tini edisi area bondak ujak mani IPFT party no hoite nge tini edisi area wo onek jaga ke dugan kholok jagi tongo hati rok khai tongo nga abole tamni bagi mani jaya rok na tam bosu jati saiman sung aborok khai do saimiya sung kesia janama no nge tab mothani nei sung oba hai jokono sung dukandar ba bosi phaja ke sung bobai matone bo matha mahini dong kai kare kaka o mas ke kholok ati khok bujigla sagadi baba hairok phalmung rok nor le phaliman Phalma ya di ngor saka se lockdown di ma ba do lockdown di man jasa bigi ya taga ne bosora agine bosora te se jasa bigi je bosora ka te bo jasa bigi hamya sini
একটা ব্যবসা বা বাক্সা বড় বই ব্যবসা দ্বারা খাইনো দাও বাক্সা বড় বড় ব্যবসা খাইছি মানে আবার ব্যবসা বিক্রি মাসা মানে আবার অভাব বেশি মানে তাতে ব্যবসা বউ বাক্সা বন্ধন না হলো বন্ধন সে সই মেয়া বাক্সা বন্ধন পয়সা এসে না ব্যবসা না থাকো ব্যবসা খাইনা অনেক কম ব্যবসা বিক্রি ইয়ানি কারণে Oke, je falmur to ekdom no ya na gini beda. Ya gini sepon to ya ekdom kinapan to ya. Oke je o abon no no suntai tini bo hai na hai 24 ঘন্টা ni bagai edisi area no bodok lajaka IPFT ni bukhaktei IPFT party ni bukhaktei bodok lajak mani no to yi tini onek jaga ke hati khologoi tongo abole tamo IPFT je bondok hamani no mani yani bagai da bahage kholok lai mani mani ya ka chongle mani na de karon no chonglo ba ga phan ba mangpro ba phan ma ya ba chongmo ba se ko conventionally tongmani engkai ba chongmo ba ব্যবসা ni tongdo do thangmani tini sasa khaikai an nogom ba dong chesa tlang na se kore hikai ang abono mani ya mani phano an bohole mani ya ne engkai ba aban date ang tini hinda saja khai phano je chungka ব্যবসা বানিয়ে চম্পুন পাতি বাইয়া চৌকা যে পাতি মতো সাকা আবম মানিব চৌ আবন বহ বাই মাখলু এমনে কে বো আপro হেরো মানে কে বকরে তা খলক দি রক নে রক দে বকরে মানে চৌ মানে বহংনি বাগে মাখলু বহং বাগে মাখলু মো ফালকাইছে বন্ধন তন্দন যে সব সুনানি লোন তোন হিমা এই দিবা ও ফান মা বো বাদা বো ফান মে আকা বো ফান মে আই খোকা খনে মো ফানো আদি নানি লামা মা নাহারো আবার যা সব খাইবো বড় মা খাইয়া তো কাই সাফাইয়া আবো মা খাইয়া dong ka hambai diong no thaga de narok ni je o Tulashikok hati o je nongni phalmung phalai tongmani bobo hairok taklai ni bisingo je lockdown covid pandemic je corona virus hin phaimani sekango 2020 lai thangka haina 21 umphika tabu lockdown jora rok narok je phalmung rok le narok ni je o phal tongnai rok bobo hairok phaliman saga mo lockdown bisi solili asin mane ব্যবসা rok haina ni সুবিধা klikta bahai choli tongbai narok je tabu eko tini to sung phalka jono tinta rok bara phasmeya ang to 500 টাকা emne phalmung le dam rok le bosor phaliman to phalma to sung tini niya rok kai 220 palo tini ke 200 enggak ja agini phalmung bai tabun phalmung ekdom khatli ya na tabu tu yo sema rok ya tisa halo man dam rok phalma ta enggak tabuk je o je tini edisi area no je 24 ঘন্টা bagai bon khlajak mani abono tuile norok tabuk tam samu sung je baksa ka ba bon tong ni no baksa ka ba kholok de hino aba hairok tini kok rok khunjo rok kai pheta ngo kai tai ko bai bui baksa khlok ra yang to ga jo sung to khungno hai to khlok ka ne sono khlok mono koi baksa ko joto khlok bai tabuk motamuti dugan kholamong ta enggak phalmung le dum saya na saya Tamplala. 사가를 tiene je o wak bahan je tabuk to wak rok gungoi thui tongo nongni o je phalmung rok le busorok phaliman বড় আগে 300 রক ফালমা 350 ফালমা তাকবা 200 রক খামসমায়া 150 রক আপনি সমা ফালো আসুন তাতে তাম enggak o je agini phalmung bai tabun phalmung le bobo hairok তাম ফালমা ni ata আগে ফালমা 300 350 তাকবা 200 150 আপনি enggak o wak rok je ru gungoi je tabuk thimani abono bazar kari rok phaljak na tam khaijak বাজার কাইমা ফালাওয়া কটং থেকে নগর পঞ্চায়েত মে সবাই মেবলে emne rokuni thiyo na baksa রুগুন থিউ আড়াতে মখাই বটাছিও আতিটা ফিয়াসানি মা বটাতা আসুন তাতে তাম থানা enggak tini je narok le tam samani mutung o je edisi area no tini je bon dak ujamani no tei khai narok tam sana mutung je phal tongnai rok bata বন দা হুজামান তো সম্পূর্ণ ছানা করে যাব নকাই যে তাম হেনিয়া তাম খাইনি তেসবা আমি যে তো আমি তো নাই আছে আমি dohan